ҫул юмах тӗнчи, вӗлтӗр-вӗлтӗр юр пӗрчи мӗн пирки пӑшӑлтатать, иксӗлми телей сунать. Ҫӗнӗ ҫулта ҫӗн телей сунатпӑр сире, хаклӑ тӑвансем. Шанатпӑр, ӗненетпӗр, ҫывхарса та вирхӗнсе ҫитнӗ 2019-мӗш ҫул Раҫҫейшӗн те, Чӑваш Еншӗн те, пирӗншӗн пуриншӗн те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсемпе ҫӗнтерӳсен ҫулталӑкӗ пуласса. Иксӗлми вӑй-хал, ҫирӗп сывлӑх сунса пирӗн пата ҫитнӗ саламсемпе паллашар. Канаш районӗнчи Ухман ялӗнче пурӑнакан Раиса Алексеевна Семеновӑна 65 ҫулхи юбилейпа саламлама васкатпӑр. Раиса Алексеевна Канаш районӗнчи Асхва ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере кун ҫути курнӑ. Шкултан вӗренсе тухсан заводра, каярах кондитер фабрикинче ӗҫленӗ. Паянхи кун тивӗҫлӗ канура. Пур ӗҫе те тӗплӗн пурнӑҫланӑран ӑна ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫтернӗ. 1978 ҫулта Василий Петровичпа ҫемье ҫавӑрнӑ. 40 ҫул пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑннӑ. Эльвира хӗрӗпе Андрей ывӑлне ҫут тӗнче илемне кӑтартма пултарнӑ телейлӗ мӑшӑр. Ачисене пур енӗпе те аталантарма тӑрӑшнӑ вӗсем. Тӳрӗ чунлӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ, хастар пулма пулӑшнӑ, кирек хӑҫан та ҫынна пулӑшма вӗрентнӗ. Тӗпренчӗкӗсем амӑшне питӗ хытӑ юратаҫҫӗ, ҫемьене хаклаҫҫӗ, ҫывӑх ҫынсене телей кӳреҫҫӗ. Раиса Алексеевна пур енӗпе те ӑста та хастар ҫын, пуриншӗн те тӗслӗх вырӑнӗнче. Килӗшӗне ҫирӗп тытса пырать, ҫуртра яланах тирпей-илем хуҫаланать, ӑшӑлӑх сисӗнет. Сӗтел ҫинчен тутлӑ апат-ҫимӗҫ кайма пӗлмест, мӗн кӑна пӗҫермест-ши кил хуҫи. Унсӑр пуҫне ҫыхма та, тӗрлеме те, ҫӳреме те маҫтӑр. Мӑнукӗсене алсиш-нуски ҫыхса шӑнасран хӑтарать. Ку ҫеҫ те мар, кил-тӗрӗшре те, пахчара та тирпей-илем хуҫаланать унӑн. Утӑ пуҫтарса та ӗлкӗрет, тӗрлӗ ҫимӗҫ те ӳстерет, сад пахчине те тӗрӗс-тӗкел тытса пырать пӗр самант та пушӑ ларман хӗрарӑм. Уҫӑ кӑмӑллӑ, ылтӑн чӗреллӗ, пуян чунлӑ вӑл пирӗн. Ачисене те ҫак ырӑ енсене парнелесе ӳстерчӗ. Хӑйӗн ӑшӑлӑхне, юратӑвне пӗр шелсӗр парнелекенскер хӑй ҫак юратӑва хирӗҫле туйса тӑрать. Эпир ӑна пурте чунтан юрататпӑр. Ачисем питӗ туслӑ, час-часах амӑшӗ патне килсе ҫӳреҫҫӗ. Тӑватӑ мӑнукӗ кукамӑшӗпе асламӑшне питех те хисеплеҫҫӗ. Паянхи кун савӑнласа савӑк юрӑ парнелеме васкаҫҫӗ. Эльвира хӗрӗ, Андрей ывӑлӗ, кӗрешӳпе кинӗ тата тӑватӑ мӑнукӗ, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Есен ӑнханне ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫӗтсе сана сума суса чун-чӗререн кӳтсе юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Юраман парне сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем кӑларнӑ-ши? Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем кӑларнӑ-ши? Сана курас килсен, хуп-хупӑса килсен, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ыталанӑ-ши? Ҫӗршывӑм ак анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Кил-йышра пӗрле пулсан ҫеҫ ӑш-чик лӑпкӑ пулать тесе каланӑ ватӑсем. Чӑнах, кил-йышра тату пурӑннине нимӗн те ҫитмест. Чуна хумхантарса, ӑшшӑн йӑл кулса, чӗререн хӗпӗртесе эпир паянхи савӑк кун Елчӗк районӗнчи Лаҫ Таяпа ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, унтах тӗпленнӗ Валентина Петровна Яковлевӑна чи телейлӗ кунпала ҫут тӗнчене килнӗренпе 60 ҫул ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Валентина Петровна мӑшӑрӗшӗн юратнӑ арӑм, ачисемшӗн чи лайӑх анне, мӑнукӗсемшӗн ӑшпиллӗ асанне тата кукамай. 1976 ҫулта шкултан вӗренсе тухнӑ та Шур Шупашкар хулине бухгалтерсен курсне вӗренме ҫул тытнӑ. Тепӗр ҫултанах Турӑ пӳрнӗ ҫынпала пӗр ялти Валерий Пантелеймоновичпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Туслӑ ҫемьере ывӑлпа пӗр хӗр кун ҫути курнӑ. Ачисене ура ҫине тӑратас тесе ырми-канми тӑрӑшнӑ Яковлевсем. Вӑй хуни сая кайман. Тӗпренчӗкӗсем пурте аслӑ пӗлӳллӗ. Паянхи кун тӑватӑ мӑнук парнелеме пултарнӑ. Валентина Петровна чӑваш хӗрарӑмӗн чи ырӑ енӗсене упраса пурӑнакан ҫын. Нумай ҫул Слава хуҫалӑхра бухгалтер пулса ӗҫленӗскер сахал мар хисеп хутне тивӗҫнӗ. Халӗ ачисем ҫунат сарса тӗрлӗ ҫӗре вӗҫсе кайнӑ пулин те ашшӗ-амӑшӗ патне килсех ҫӳреҫҫӗ. Ывӑлӗ ҫемйипе Шупашкарта, хӗрӗ вара Канашра тӗпленнӗ. Сӑмах май, ҫитес вӑхӑтра кӑрлач уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Людмила кинӗн, виҫҫӗмӗшӗнче Валерий Пантелеймоновичӑн та ҫуралнӑ кунӗсем, вӗсене те чунтан саламлатпӑр. Аттепеле аннене пуриншӗн те тав тӑватпӑр. Ачусемпе, мӑнукӗсемпе йӑпанса, савӑнса пурӑнма Атӑл шывӗ пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Пурнӑҫ кӗнекинчи пулӑмсем ылтӑн тӗспе эрешленсе шӑрҫаланччӑр. Пурте пӗрле ӑшшӑн саламласа юрӑ саламӗ ҫитерме васкатпӑр. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх аякки ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Килеҫҫӗ пулӑшма, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Пур ӗҫре те пултаруллӑ, ӑшӑ чунлӑ та ырӑ кӑмӑллӑ пирӗн аннемӗр Мария Степановна Бардасова кӑрлач уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче йышлӑ тӑванӗсене туслӑ ял-йыша пӗр кӗрекене пуҫтарать. Сӑлтавӗ паллӑ, чи хаклӑ ҫыннӑмӑр 75 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Анне 1944 ҫулхи кӑрлачӑн иккӗмӗшӗнче Ҫӗрпӳ районӗнчи Мамликасси ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Ачалӑхне ырӑпа аса илет анне. Тылра ырми-канми тӑрӑшнӑ ашшӗпе амӑшӗ тӗпренчӗкӗсен ачалӑхӗ хаваслӑ та тутӑ пултӑр тесе ырми-канми тӑрӑшнӑ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн пирӗн анне Шупашкар Канаш чукун ҫул ҫинче ӗҫленӗ. Вӑхӑт иртсен юлташ хӗрӗсемпе пӗрле Шупашкара кайнӑ. Пир-авӑр комбинатӗнче, электроаппарат заводӗнче вӑй хунӑ. Пӗр ялти Геннадий Павлович Бардасовпа ҫемье ҫавӑрнӑ хыҫҫӑн шӑпа аннене яла хӑварать. Анне каллех чукун ҫул ҫинче ӗҫлеме пуҫлать. Ултӑ ача ҫуратса кил-ҫурт ҫавӑрнӑ хыҫҫӑн вӑхӑт нумаях та иртмест, мӑшӑрӗ пирӗн атте ҫӗре кӗрет. Анне пире пӗчченех ура ҫине тӑратма пултарчӗ. Эпир ӑна хисеплетпӗр, юрататпӑр, тав сӑмахӗ калатпӑр. Пур ачи те пурнӑҫра хӑйӗн вырӑнне тупрӗ. Кашниех тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлетпӗр, шанса панӑ ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлатпӑр. Кашни кун ӗҫе ҫӳреме, хуҫалӑх тытса пыма, ултӑ ачана юратса тӗрӗс воспитани пама аннене ҫӑмӑл пулман паллах. Ача амӑшӗ героине хисеплӗ ят та ҫакна ҫирӗплетет. Хисеплӗ ятсем аннен татах та пур. Чукун ҫул ҫинче 23 ҫул ӗҫлесе вӑл тӗрлӗ хисеп хуҫисене тивӗҫнӗ. Социализмла ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫи пулма пултарнӑ. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ят та пур аннен. Халӗ анне Володя ывӑлӗпе пурӑнать. Нихӑҫан та ал усса лармасть. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усрать, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерет. Кашни уявра тутлӑ кукӑль икерчӗ ҫитерет. Ҫакӑ пирӗн ҫемьене татах та ҫирӗпрех тӑвать, пӗрлештерет. Анне ӑшшипе тулнӑ киле пуҫтарӑнма питӗ аван. Хаклӑ ҫыннӑмӑр пире яланах хапӑл туса кӗтсе илет. Ял-йышра та хисеплӗ ҫын вӑл. Ватӑпа ватӑ пек, ҫамрӑкпа ҫамрӑк пек пулма пӗлет. Ҫӗр ҫинче чи хаклӑ та хисеплӗ ҫыннӑмӑра эпир, ачисем, йышлӑ тӑванӗсем сумлӑ юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе, кӗҫӗн мӑнукусемпе савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Пире ҫын тӑвассишӗн ҫӗр-ҫӗрпе ҫывӑрмасӑр ирттернӗ каҫсемшӗн, ырӑ та, ҫав вӑхӑтрах ҫирӗп кӑмӑллӑ пулнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав сӑмахӗ калатпӑр. Ыр сунса саламлаканӗсем ачисемпе мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсемпе тус-юлташӗсем, кӳрши-аршисем, ял-йыш. Пурнӑҫ урапи ҫинче кам мӗнле ларса пырать, пурнӑҫри телей ҫинчен тепӗр чух шутлаттарать. Лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши? Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи. Шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Пурнӑҫ тума ҫӑмӑл мар. Манар мар атте пилӗне. Лав ҫине лартӑн пулсан, ҫирӗп тыт тилхепине. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Ҫак самантра Нина Антоновна Фоминана тимлӗрех пулма ыйтатпӑр. Сире ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ салам ярас тӗллевлӗ ҫынсем пурри ҫинчен хыпарлатпӑр. Анне паман ӑса кӗнеке те параймӗ тенӗ ватӑсем. Кунпа эпир те килӗшетпӗр. Кашни амӑшӗ тӗпренчӗкне ӑслӑ-тӑнлӑ ҫитӗнтерме тӑрӑшать. Пирӗн анне те ҫавнашкал хӗрарӑм. Паян эпир ылтӑнран та хаклӑ, кӗмӗлрен те паха аннене, ырӑ кӑмӑллӑ хунямана, мӑнукӗсемшӗн чи лайӑх асаннене 70 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Кун ҫути парнеленӗ аннемӗре Нина Антоновна Фомина тесе чӗнеҫҫӗ. Вӑл Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Хусанушкӑнь ялӗнче пурӑнать. 19 ҫулта ӗҫлеме пуҫласа мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӑван хуҫалӑхра тата шкулта повар пулса ӗҫленӗ. Анатолий Андреевич мӑшӑрӗ ҫамрӑклӑхра хӑй шӑпине алран ярас темен-тӗр пуль. Тараватланине качча илсе мӑшӑр тунӑ. Туслӑ та ҫирӗп ҫемьере виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Тӗпренчӗкӗсене ҫирӗп воспитани парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Шел те, атте пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Ҫапах та анне пуҫ усмарӗ. Мӗн вӑй ҫитиччен ачисене паян та пулӑшса пырать. Эпир аннемӗре юбилей ӗҫӗпе саламлама васкатпӑр. Ҫак асамлӑ кун, аннеҫӗм, эпир сана таса та янкӑр кӑвак тӳпе пек ҫутӑ кун-ҫул сунатпӑр. Пурнӑҫри йывӑр самантсем куҫран ҫухалччӑр, малашнехи пурнӑҫу тутлӑ пултӑр. Ҫукки пулсан пури хутшӑнтар, тавраватлӑхна ҫухатмасӑр тата нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Эпир сана юрататпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ӑшӑ салам сӑмахӗсене вӗҫтерекенсем Сергей, Андрей, Александр ывӑлӗсем, кинӗсем, мӑнукӗсем, кӳршӗ-аршӑсем, мӗнпур тӑванӗсем. Саламлатпӑр сана, аннеҫӗм, ҫак ҫуралнӑ кунпа ачусем. Ыр сунса эс пире ӳстернишӗн тав сӑмах сана чӗререн. Ачаран лӑпкаса ӳстеретсен, хушӑран эс ятлаттан пире. Ачусем ҫитӗнсе ҫын пулсассӑн, савӑнатӑн чунтан чӗререн. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Тав сӑмахӗ сана халь каласшӑн, вӑрӑм ӗмӗре сывлӑх сунсан. Ҫак ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн, аннене чӗререн юратса. Юрататпӑр сана, саламла. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, Хакли ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, Юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, Хакли ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, Юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, Хакли ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, Юнашар эс пулсан пирӗнпе. Ҫӗнӗ ҫул чуна хавас, пурте пӗрле савӑнар, юмахри пек пурӑнар, пӗрне-пӗри ыр сунар. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ савӑнма сӗтӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире, тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнар.